10 years after we were in Cincinnati. At Yechidus, the Rebbe asks us, are we renting or are, do we have our own home? Well, in those days, you didn't just buy a home that easily. So he said, no, we're renting a home. And the Rebbe looks at us and he says, time we buy a home. I don't know where my husband got the courage. And he says to the Rebbe, but right now we really don't have the means, you know, because we haven't been able to save. So the Rebbe said, you'll find a way. And then he says, and besides, he said, ווען דו ווילסט פארקויפן, when you want to sell your home, it'll be worth much, much more. א אידישע הויז איז זי דאך פול מיט בטחון אין דעם אייבערשטן וואס ער איז משגיח על כל אחד ואחת בהשגחה פרטית להשליך על השם יהבך מען לייגט אויף אים ארויף דעם בטחון און מען טוט טאקע בדרך הטבע וואס מען דארף טון מיט יגיע כפיך מיט די גשמיות'דיגע אברים, אבער ער האט ניט קיינע דאגות ווארום דער אייבערשטער פירט אן מיט אים און מיט יעדער פרט פון זיין לעבן און זיין פאמיליע. At Yechidus, the Rebbe asked why we don't buy a house. Then you needed, for a house, you needed $2,000 for a down payment. And I didn't have the $2,000. But then you have to go into next year again, but I still don't have the $2,000. Now I'm embarrassed. So I write to the Rebbe that the reason that I didn't do it yet, I'm going to do it. Not chas v'shalom, I'm going to do it, but I don't have $2,000. I didn't ask for anything, but I have to put it together. So the Rebbe says, he doesn't say anything about the $2,000. And he says, אז איך פארשטיי ניט, וואס עס נעמט דיר אזוי לאנג קויפן א שטוב. אנשטאט צאלן יענעם, קען מען דאך צאלן זיך, rather than paying someone else. And he said nothing about what I wrote about it, he said nothing, which meant that it's not such a big problem the way you think. And Baruch Hashem, we get it $2,000. ברכת הוויה היא תעשיר. נאר וואדען דער אייבערשטער וויל האבן אזוי ווי סומכין על הנס, דארף מען דאס אנטון אין א לבוש הטבע, איז דערפאר דארף זיין וברכך הוויה אלקיך, ברכת הוויה היא תעשיר, בכל מלאכתך אשר תעשה, ס'דארף זיין צוגעדעקט מיט א לבוש הטבע, זאל נישט זיין קיין הנהגה ניסית בתמידית וואס אין סומכין על הנס. Rav Poser took me as a shliach in Pittsburgh. So I was having a difficult time finding an apartment to rent. Finally, I found a small apartment. I don't know if it would have been enough for me, but at least I can afford it. So I wrote to the Rebbe that I found an apartment to rent and I'm asking for bracha. The answer was, Kidimo liknois kidmefursen. I ran to Rabbi Posner and I said, I don't know how to do this. So he says, what don't you know? The Rebbe says, buy a house. So find someone that's selling houses and find a house. Make a long story short, I found someone and they found me a house. The money was unbelievable. I couldn't afford it. So I came to the post and I said, I found the house to buy, but I don't know what to buy it with. So he told me to go to the Federation. The rabbi, he said, the Federation will give you money, but if you ask for $1,000, I'm only going to give you 100. If you ask for 2,000, they might give you 500. Ask for 10,000. I thought 10,000 too much. So I asked for 7. They came back, and you got all 7. When I first arrived in London, we rented a flat. We were there for about a year. And on a visit to the Rebbe, I wrote to the Rebbe, or asked the Rebbe that, should we buy a house? It's very difficult to spend so much money on buying a house, so what should we do? And the Rebbe said that things have gone easier now, slightly, to get a mortgage. In my opinion, you should buy a house. Good, you got to believe the Rebbe. Came back to England. I lived in a block owned by the Freshwater Group. And Mr. Freshwater lived in my block. We actually used to have a shiur together. And he offered me a mortgage. I didn't take it, but he offered me the week I came back. And I saw straight away, you know, if you've got faith, you've got no problems. Now, Baruch Hashem, eventually we, um, we managed to find, and uh, we lived in that house for a few years. And the prices shot up after that, which enabled me to buy a house for um, 10 times the price later on, which Baruch Hashem we're still in. איך וויל בעטן א ברכה פאר די אלע, און איך דענק אז עס איז צייט אלע זאלן קויפן א קליינע הייזקע, סאו האבן מיר אלע ארום א סוכה צו מאכן, ער האט מיר געזאגט אז ער וועט מער ניט טון, ער וועט דאס טון אז איר זאגט אז מיר זאלן טון. ווי וועט זיך צוזאמענרייבן מיטן מאן, אבער ס'בעסער בעסער איז אז מ'האט אן אייגענע דירה האט מען א רואיגע קאפ, און אויב איז קויפן א דירה איז מען גלייך אריינשטעלן א צדקה פושקע, דאס אריינלייגן אין די צדקה. The Rebbe says do something, you do what the Rebbe tells you to do, you worried about the גשמיות, you worried about the nature, the אייבערשטער is gonna help, you have to do what the Rebbe tells you to do, so you go buy a house, you don't have money, worry about that later. איך וויל אייך זאגן, איך האב אים געגעבן א ברכה מיט דריי מאנאטן צוריק ווען איך האב געווען דא מיט מיין מאן, און אים גלייך געקויפט א הייזקע, גלייך געקויפט, געפונען גלייך אין אברהם. You got faith, nothing to worry about. וואס איז אנדערש ווען קעגן די זון נאך פסח אם ירצה השם? אזא זאך וואס ס'איז נישט דא קיין געלט. די רבי צוזאמען מיט מחנה ישראל וואס זיי הלוואה. צוזאמען מיט הרב חדקוב זיי קענען זיין צו דאס א צולייגן צו די געלט וואס זיי באקומען א הלוואה. דאס האט נישט קיין הלוואה דאס איז א סוויס. We walked out with a ברכה. We've been in the same house for 44 years. איז אראפגעלייגט א פושקע אין די דירה. נאר שטיצן דארט די פושקע אויכעט, מיר האבן עס אריינגעלייגט דארט אין די פושקע, דאס האט געבן הצלחה, דאס אריינלייגן אין די פושקע הצלחה, זיין תשובת טוב. This production is made possible through the generosity of the members of the GEM Foundation. האט זיך גערעדט אין מאמר פון רבי'ן מהר"ש פון איוולת אדם תסלף דרכו ועל הוויה יזעף לבו אז מען דארף זיך ניט אריינלייגן אין מותרות וואס דעמאלט איז ביידע זאכן מען ווערט א מבולבל און ניט נאר מען האט ניט די מותרות נאר מצד דערויף וואס עס גייט אוועק תסלף דרכו אויף קרומע וועגן האט מען אויך ניט אט די עניינים עיקריים, מה שאין כן אז ס'דא דער וברכך הוויה אלקיך, אז מען האט ביי זיך די הנחה אז אלץ קומט פון דעם אייבערשטן, במילא דארף מען פארזארגן די אלע עניינים פון תורה ומצוות, און דערנאך דארף מען זיך פארלאזן אויפן אייבערשטן, אז דעמאלט קען זיין, דאס שטייט אויכעט ביים רבי'ן מהר"ש, אז דעמאלט קען נאך זיין אז זאל זיין וברכך הוויה אלקיך בכל אשר תעשה, אז אין א קליינע כלי זאל דער אייבערשטער געבן א ברכה תוספת מרובה על העיקר, אז זאל זיין מיט הצלחה מופלגה און הרחבה גדולה כפשוטו אין עניינים פון עשירות, און אט דא זעט מען במוחש אז דאס הענגט אפ דער עיקר אן דעם שטעל ווי די באלעבאסטע פון הויז שטעלט איין, און אויב זי רעדט זיך דורך מיטן מאן און גיט אים צו פארשטיין אז זי ווייס און איז זיכער אז דער עיקר איז אז מען דארף זען באווארענען די רוחניות פון שטוב, און מען דארף זען מאכן א כלי אין טבע אויך אויף פרנסה, מען דארף אבער ניט זיין פאריאגט טאג און נאכט אז זאל ניט בלייבן קיין צייט אויף לערנען, און זאל ניט בלייבן קיין צייט אויף טראכטן וועגן ענייני ציבור פון אידישקייט, ווארום מען דארף פארדינען נאך א דאלאר און נאך א דאלאר כדי צו האבן די עניינים וואס קאן זיין אז ס'גארניט וויכטיג. איז אז דער מאן הערט דאס פון דער פרוי פון דער באלעבאסטע. איז אויב אפילו ער האלט אנדערש שעמט ער זיך צו זאגן אז ער האלט פון מוסרות ווען די פרוי זאגט אים אז איר איז נוגע אז די הויז זאל זיין א אידישע וואס דעמאלט וועט זי זיין א געזונטע און וועט זיין א גליקליכע, אויב אפילו ביי דער שכנ'טע וועט זיין שענערע כלי בית ובלשון המדינה פורניטשור, און אויף די פענסטער וועלן הענגען א מסך המעלים ומסתיר וואס וועט קאסטן מיט הונדרעט דאלער מערער ווי דער מסך מעלים ומסתיר וואס ס'הענגט ביי איר אויפן פענסטער. און אט דעמאלט שטעלט זי איין די הויז אז ניט נאר מ'זאל ניט דארפן אויסגעבן קיין געלט אויף תסלף דרכו אויף קרומע וועגן און אויף קרומע זאכן, ווארום רחמנא ליצלן עמיצער איז ניט געזונט און מען דארף הארעווען כדי צו באצאלן דעם דאקטאר, וועט מען דאס ניט דארפן האבן דערפאר וואס מען וועט זיין געזונט, און פון די געלט וועט מען קענען פירן די הויז ברייט און אין א אידישן אופן אז ס'זאל גיין פון דער הויז צדקה מיט א ברייטער האנט און מיט אן אפענער האנט און מיט א פרייליכער הארץ, און מען זאל אויך קענען האבן אט א די אלע עניינים וואס מען דארף האבן כדי מען זאל זיין באמת גליקליך אליין מיטן מאן און מיט די קינדער. און אט דאס וואס מען פארפוצט דעם קינד אין לבושי יקר כדי ער זאל זיין שענער אנגעטאן ווי די קינדער פון דער שכנ'טע, האלט עס אן א טאג און א וואך און א חודש און א יאר, און בשעת דער קינד וואקסט אויס כאפט מען זיך אז מען האט אין אים ניט אריינגעלייגט אט א די זאכן וואס דורך דערויף וואלט ער געווען גליקליך כל משך ימי חייו. און אָט אָ דאָס איז וואָס דער אייבערשטער האָט אָנגעזאָגט משה'ן אַז ער זאָל גיין דערציילן וועגן קבלת התורה, די ערשטע זאַך כה תגיד לבית יעקב אלו האנשים, אַז ער זאָל זיי דערציילן וועגן ווי אַ איד דאַרף זיך פירן על פי תורה, וואָס דורך דעם איז מען זיכער אַז די הויז וועט זיך פירן ווי אַ אידישע הויז דארף זיך פירן, איז אט אזוי איז אויכעט ביי יעדער יאר און אין אלע צייטן און אין אלע ערטער, אז בשעת פרויען נעמען אויף זיך אן מיט דער גאנצער שטארקייט אז זיי זאלן איינשטעלן זייער הויז אז דאס זאל זיין ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם, אז דארט זאל זיין געטליכקייט און רוחניות, אט א דעמאלט באווארנט דער שכן, דער טענענט, דער אייבערשטער, אז די הויז זאל זיין באמת א גליקליכע סיי בגשמיות סיי ברוחניות אין די אלע זאכן וואס דער מאן מיט די פרוי דארפן האבן, און זיי זאלן ערציען זייערע קינדער לתורה ולחופה ולמעשים טובים, מתוך הרחבה אמיתית סיי בגשמיות סיי ברוחניות. With materials from the Living Archive, established by the Rohr family.